kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔ jäl gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kä mal kä Nuɔr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t. Go̱rɛ ji̱n bi nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn in lɛr ɛmɛ. Ca lat ɣöö ci muktaba dan lɛt kɛ kui̱ gua̱a̱r rɛy wec kä South Sudan. Cɛ gua̱a̱r cuɔp kɛ tha̱a̱ny dɔɔr kɛl kiɛ million kɛl. Cikɛ duel gɔ̱rä ci kɛn ɛ jek. Ɛn duel gɔ̱rä mi kɛn ɛ jek. Ca jek ɛn ɣöö ɛn gua̱a̱th ci kɛn ɛ go̱r kɛ jɛ ɣöö dee kɛn gua̱a̱r dee kɛn kɛ gɔ̱a̱r ci kɛn lar ɣöö ci kɛn nɛy ti cuɔp kɛ 1 million kiɛ tha̱a̱ny dɔɔr kɛl. Ci kɛn ɛ jek kä gua̱a̱r ti ci duel gɔ̱rä kä ci kɛn ɛ jek ɛn tämɛ. Kɛn gua̱a̱r tin kɔn ti luakä kiɛ 1 million nɛy ti kɔn ca rialikä ɣöö luakä rɛy wec kä South Sudan kiɛ gua̱a̱r a wa kɛ gua̱a̱r tin kɔn ti thil ciɛ manikiɛn kɛnɛ gua̱a̱r tin kɔn tin thil lät kiɛ thil nɛy ti luäkä rɛy tɛkädiɛn. Ci kɛn nɛy tɔ̱ ci kɛn muktaba mɛ ci kɛn rialikä ko ba nɛy tɔ̱tɔ̱ ba kɛ luäk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛn duel gɔ̱rkiɛn dee kɛn thuk kɛ jɛ kɛn ɣöö ca raan dee mal kuɛn aŋotdɛ kɛ kuɛ. Nɔmɔ ca lat ɣöö ci kɛn lat ci nɛy gua̱a̱r cup kɛ million kɛl kiɛ tha̱a̱ny dɔɔr kɛl ci nɛy jek. Ɛn tämɛ ci lɔcda cɛ tɛɛth ɛ kɛn ko ci nɛy gua̱a̱th ci nɛy go̱r ɣöö kɛn gua̱a̱r diaal bakɛ yi̱k ŋi̱eec ko cäŋ ca raan lɔ kuɛn bi raan bi rɔɔdɛ luäŋ dhɔrɛ. Kɛn gua̱a̱r ti kɛ gua̱a̱r ca jakä ɣöö cikɛ duel gɔ̱rɔdiɛn guur kɛnɛ. Jɛn ɛmɔ ca lat ɔni jɛ lɛr da̱a̱n di yɛn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ɣöö gua̱a̱r cup 1 million cikɛ cop duel gɔ̱rä kiɛ cakɛ gua̱a̱r piny ɛ luɔk kɛn i̱ ti gɔ̱r ɛn tämɛ. Ri̱wdiɛn kɛ gua̱a̱r tiɛni ti ŋot kɛn gua̱a̱ mɛn kɛn kɛn i̱ cop. Jɛn kualɛ go̱r ɣöö dee nyirɛ dee kɛ gua̱a̱r ɛ ŋot kä raan kɛn ɣöö dhɔrɛ kiɛ kɛn ɣöö cieŋdɛ. Nɔmɔ kɛl mi ca lat ɣöö cikɛ 1 million kiɛ gua̱a̱r cop kɛ 1 million kiɛ tha̱a̱ny dɔɔr kɛl ci kɛn jek. Mi ci duel gɔ̱rkä ci jek ɛn tämɛ rɛy wec kä South Sudan. Ɛ jɛ lɛr da̱a̱n ji̱ liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia tekɛ mal. Bye bye. Wi̱c cɛ bi cuc lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔ jäl gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy.